Se oli mennä. Jos on mikin lennokki, take coffee. Coca-Cola, yes, Kuidas mä siia sattusin? Mammi! Sel vasakulla on mammi! Oi! Depprekkas, aga nagu... Ripper? Ripper? Me ei meelde! Friik... Friikat! Armi! Bottom! Oota, ma proovin, kas safety mode on peal. Okei, poisid. Viimastel hetkedel on Ameerikas kuidagi väga rahulikuks tõmmanud. Ja meie muudame seda. Iga inimene, iga objekt, iga asi, mida te näete, peab surema. See on anarhia. Anarhia poole, poisid. Anarhia poole. Mõtkeme!